Despertar. Ver luz después de un túnel. Oscuro y impenetrable y obsoleto. Túnel que te ha tenido sumergido en un sueño placentero, pero tan mortal como el más potente de los venenos. Tu cuerpo dormía, mientras tu mente inservible observaba cómo te caías más y más en esa inmensa oscuridad. Una parte de ti deseando el mal, mientras que arraigado aún algo de luz. Tu conciencia daba manotazos intentando espabilar tu pesado razonamiento. Tu pesado ser como el fondo más profundo de un mar no daba señales de vida. Pues cuando sueñas todo tu cuerpo se emplea a fondo en ese sueño, hasta la extenuación. Te cierra un pesado sentimiento de culpa y que mezclándose con el sinsabor de tu estado te hacen querer irte y sin más te dejan irte. Cabizbajo, sin fuerzas. La culpabilidad crea una barrera de la cual te es imposible deshacerte. Ese es el castigo de la dejadez. De ese sueño, de esa paciencia, mata esperanzas. Pero todo acabó. Después de estar un tiempo parado, inútilmente intentando pelear, ya vi lo que debo y haré. Y es tan sencillo como despertar. Como notas de piano que empiecen a fluir dentro de mí los sentimientos. Aquellos los cuales pensaba que habían muerto hace mucho tiempo. Y no era así, no. Sino que dormidos aguardaban a que ora una gota de tu lluvia, esa tardía pero temprana, expandirá una onda como la cual que se crea un río al chocar. Una gota de agua que precipitada por la fuerza de la gravedad cae a la tierra. Y ahora que se den cuenta mis sentidos, este calor que siento, nunca lo dejé sentir, sino que mantenías a mi cuerpo resguardado del frío mientras subía alrededor de mí. ¿Me vigilabas, verdad? ¿Me vigilabas, verdad?